galon. Galon kosong. Ngapain dikunci? Duh. Cukup galon. Cukup galon. Itu di pantai ya. Ini sholat tarawih pantai. Lagi. Kunci. Nih. Hah? Sudahlah. Berbahaya. Hah? 43 kali 3. 42 dikali 3. 43 kali 3. Ya, dikali 3. 43 kali 3. Terus 9 kah? Coba hitung 43 kali. Coba. Tahu? Mana tahu? Nanti. Oke, berhenti dulu. Kok masih ramai ya, Bang? Hah? Ngapain ya, Bang? Bang. Kayaknya apa lagi? Pergi jalan-jalan deh. Bukan, kayaknya ke makam, ke apa lagi? Tanah miring kayaknya. Bertemu itu yang orang meninggal itu. Ziarah tuh. Jauh sekali kan, Mbak? Tanah miring. Oh, jauh tanah miring. Ya, tuh. Gak kunci. Loh. Kunci. Assalamualaikum. Jalannya taruh di mana? Hah? Hah? Nanti bukanya. Minum dulu ya guys. Ada hangat. Apa ya? Baru datang. Ini anjing suka gonggong cok kalau ada kucing. Nanti lebarannya nanti saya ini bikin video lebarannya. Oke? Nah, ini baru pas guys. Minum dulu.
anak. Ini anak terus. Oke guys, sampai sini aja ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye bye. Bye bye. Nanti ya guys, kalau lebaran saya kering-kering videoin sama teman-temanku. Bye bye.